Arkadaşlar bugün 29 Eylül Pazar. Şu anda Gerede panayırı, eski adıyla mahyası, Gerede mahyasına geldik. Çok büyük bir alana sahip. Katılım da bayağı yüksek. Geniş bir izleyici kitlesi ve esnafıyla ziyaretçi katılımı da aşırı derecede fazla. Biraz sonra iç kesimini gezeceğiz. Gerede panayırın kimlere hitap ettiğini, nasıl bir konum içerisinde olduğunu da gezip görerek gerekirse sizlerle paylaşırız. Hayırlı seyirler diliyorum.